ចម្រើនពរអ្នកទស្សនាគ្រប់គ្នាបាទនឹងថ្ងៃនេះសល់ពេលវេលាខ្លះក៏ខ្សែបន្តិចដាក់ចំណងជើងថាពេលវេលាកាលណាយើងនិយាយពីពេលវេលាជាពាក្យដែលយើងស្គាល់គ្រប់គ្នាពេលពេលហ្នឹងគឺវេលាហ្នឹងឯងកាលណាវេលាហ្នឹងជាបល័យហើយយើងខ្ចីបល័យមកជាពេលវេលា ប៉ុន្តែយើងលុបស្រាមួយចេញមកពេលអង់គ្លេសថា time ឬក៏ប្រើពាក្យមួយទៀតប្រើពាក្យកាលពេលវេលាគឺត្រូវបានយកមកប្រើជាការសន្និមត់រយៈពេលណាមួយសម្រាប់ហៅពេលនេះពេលនោះពេលវែងពេលខ្លីវេលាល្អល្អវេលាអាក្រក់គឺយើង យកមកនិយាយជាភាសាសន្និមត់ហើយរហូតដល់យើងមានជំនឿថាពេលខ្លះល្អពេលខ្លះល្អមិនល្អមែនទែនទៅបើយើងយល់ច្បាស់ពីហេតុផលនៃធម្មជាតិវៃៗគ្រប់យ៉ាងដែលប្រព្រឹត្តទៅមិនមានពាក់ព័ន្ធនឹងពេលវេលាទេបានជាថាមិនពាក់ព័ន្ធនឹងពេលវេលាព្រោះពេលវេលា វាអត់មានវាមានតែការសន្និមត់តែធាតុពិតពេលវេលាអត់មានទេសំបីតែយើងសិក្សានៅក្នុងរូបធម៌មានរូបមួយយ៉ាងហៅថាលក្ខណៈរូបគឺជាលក្ខណៈសម្គាល់នៃការកើតតាំងនៅនឹងការរលត់ទៅនៃរូបធម៌ហ្នឹងយើងហៅថាលក្ខណៈរូបពេលវេលាគឺលក្ខណៈរូបហ្នឹងឯងមែនទែនទៅអញ្ចឹង អ្វីដែលអាចយកពេលវេលាទៅវាស់វែងបានគឺទល់តែអ្វីនោះមានការកើតរលត់ចឹងបើធម្មជាតិនឹងមិនមានការកើតរលត់ទេយើងមិនអាចប្រើពេលវេលាទៅវាស់បានទេហើយរបស់ដែលកើតរលត់នឹងវាអត់មានការពីពេលវេលាទេវាកើតពីបច្ច័យរបស់វាដូចជាយើងសិក្សានៅក្នុងយេធម្មាហេតុបពវេធัวទាំងឡាយមាន ហេតុទៅកើតឡើងឬក៏កើតពីហេតុរបស់វាចឹងអត់មានថាកើតពីពេលផងអត់កើតពីវេលាផងប៉ុន្តែបើសិនបើធัวនឹងវាកើតត្រូវរបៀបចឹងនិយាយថាកើតមកជាកុសលចឹងណាទីលក្ខណៈកុសលកើតមកវាមានរបៀបរៀបរយក៏សមហៅថាកាលពេលវេលានោះគឺជាពេលល្អប៉ុន្តែបើរបៀបនៃធัวនោះវាកើតខុសរបៀប កើតមកជាបាបធัวកើតមកជាកំណត់អាក្រក់កើតមកជាពើទុច្ចរិតអីទៅចឹងគណៈដែលវាកើតនឹងឯងក៏ចាត់ទុកថាពេលវេលានោះពេលវេលាអពមង្គលឬក៏ជាពេលវេលាអាក្រក់ដូច្នេះដើម្បីឲ្យពេលវេលានឹងវាទៅជាពេលវេលាល្អឬក៏ពេលវេលាមិនល្អនោះវាមិនមែនទៅរៀបចំពេលវេលាទេគឺរៀបចំដំណើររបស់រូបធัวនិមធัวនេះជាពិសេសគឺរៀបចំដំណើរចិត្តរបស់យើងនេះ យើងនិយាយដោយសន្មតពេលវេលាបានអនុគ្រោះឲ្យយើងមានមួយថ្ងៃ 12 ម៉ោង មួយយប់ 12 ម៉ោង ទៀត មួយយប់ មួយថ្ងៃ 12 ម៉ោង ដូចគ្នា នឹងបើយើងនិយាយដោយសន្មតប្រើគឺថា ពេលវេលានឹងមានប៉ុណ្ណឹងដូចគ្នាមិនលើសមិនខ្វះគ្នាទេ ក៏ប៉ុន្តែមនុស្សយើងសម្រេចការងារខុសគ្នា ប្រសិនបើគ្រប់យ៉ាងវាកើតពីពេលវេលា វាសមណាស់ថាបើថ្ងៃនឹងថ្ងៃច័ន្ទ ចឹងមនុស្សដែលរស់នៅក្នុងថ្ងៃច័ន្ទហ្នឹងគួរទៅសម្រេចកិច្ចការដូចគ្នាព្រោះថ្ងៃច័ន្ទហ្នឹងវាផ្ដាល់នៅប្រយោជន៍ឲ្យយើងប្រហែលគ្នាហ្នឹងវេលាប្រហែលគ្នាឬថាបើថ្ងៃច័ន្ទហ្នឹងជាថ្ងៃរាសីដាក់អញ្ចឹងមនុស្សមកពិភពលោកត្រូវតែដាក់រាសីទាំងអស់ឲ្យវាព្រោះថ្ងៃវានេះធ្វើឲ្យដំណើរជីវិតយើងមិនល្អប៉ុន្តែមែនទែនទៅថ្ងៃពេលវេលាខែឆ្នាំនេះអត់បានសាងអ្វីទាំងអស់អត់បានធ្វើអីទា
Vì bất chìa ca cực khó nè đại dương chưa từ lỡ pê về liền đi pê về liền nó về nó bắt đầu lỡ dương dương đi dương nó đòi mình tầm rong ca cực ca bị cha nè ca thuê ban lỏ thuê bắt tay dương ai sủng con ban ủ thì họ thả đầm sỡ về trâu của màn khai tùng đầm đôn về trâu của màn chăn nắm lại anh đang dương sủng con lẹ bàn tay của màn chăn nắm của màn khai nó mình mới là sai pê về liền là sai bụi bảo vệ bụi thun bụi sa bảo vệ hay nó không tầm nặng ca nó cứ cứ chưa tầm nặng ca đại vì bớt chi về chuyện rằng na cục còn ban bẩn na
ưu tiên họ thì dừng bạc làn cho bạc làn vì Phnom Penh từ Ta Kiều rồi có bị Phnom Penh từ thì còn bớt xây ở tam thọ mật á dân thà từ Ta Kiều từ mà màu chiên ấy đó là chẳng bởi ớt đẹp ra cho ấy từ mà màu chiên đó là phần tay bớt xanh chỉ chùm nuôn vơ chùm này còn là nữa cũng tới dân bạc trầm đọc đọc chẳng á đọc cả lô không mà màu ta dân ai cầm nó tham mà màu từ đó ta cao đấy à đấy chẳng mình mình máu rư thằng ngày để cứ chỉ chùm nôn vớt chung này còn làn bằng nó nhé bà còn là nâng vớt nhóc chạm từ đó bà còn là nâng vớt rồng vớt ót từ đó hai bà còn nâng ót vớt tới cứ ót đó nâng ảnh ót miên máu nâng thừa ở đó này ót miên pê nâng thừa ở đó này này cứ chỉ chùm nôn vớt chung này còn làn rứ có ưu tiên hoa mùi tiệt ưu tiên hoa thà dương đu tực đặt tiền mùi dạng thông chứ thông mặt đá dương prao pê và hai chìa mà phê nửa ti bàn dương vô thông mùi tụ đu đặt tiền nâng bình mà nếu mình ấy, cầm lăng sau yên tích còn ai prao pê rồi hốt đo tâm mùi màu của con đua xử mẹ còn hot á tại mà nếu khăn hay rủ bia là ha cọt đu đại tam mà pay là tí pay thì họ chẳng á hết đây ban chỉ là tập hợp khó khăn mau bị máu thua ở khó khăn rứa còn mau bị sạc cam mà phịa thua ở khó khăn cứ sạc cam mà phịa thua ở khó khăn chẳng sủng khăn nó mình bên riệp chom pay về lẽ đây riệp chom càng nghĩa riệp chom càng kịch riệp chom càng thua nghĩa nâng ấy nếu bây giờ vô cho nó đi chứ ba dương nâng lên nhạc phá từ lờ bê về lìa đi mình hiên thơ bê về lìa nó mình hiên thơ ấy tí là dương chứ ba thà cực giang xâm rạch mình bên bảo bị bê về lìa tế cứ máu bị ca riêng chom ca nghĩa riêng chom ca kết nâng ấy riêng chom ca thơ bị bố đôi mà như vậy chẳng thà bây về lý mình miền đào sự phê vẻ thế còn tại chỉ measurement chỉ ô bộ co mối sầm rập vua nơi sự cam phê bên nó vua nơi ai dụ ca nơi rụp thô nâng nơi mặt thô đào ca nơi ngồi luật tự bình bên nó có vấn tai chấm pu hậu vây đào mình miền ca ca rụt luật đào mình miền sự cam phê ở đây có mình miền ca ca rụt luật á thăm mà chuyện luôn mình ai vô pe về lia từ quả bàn tề pru ấy vì pru về ăn cá ăn ở lợt đôi chia sơn nhạc cả lâm ho từ tề nè lâm ho từ tề nó không ao vật cả sơn nhạc cả dương từ quả thà táo phiệp từ tề nâng viên miên ở vô ca bình nè hỏi viên nâng bình chọc từ vinh từ pe nè mình men chân nam sầm rập vò tê, phep tự tê nữa, phep tự tê nó ăn men, cao pe về lia sầm rập rọp tê, bị bướu về ăn cao rồi lót, đó là về ăn cao rồi lót đang thao vò thảm mạch, bướu về ăn men ti bẩm phật khẳng đám, có về mình men ti bẩm phật khẳng chồng, à mấy ban về mình men ti bẩm phật bướu về ăn cao, ai đó ăn cao, về ăn rồi lót. Đôi mà nuôi dưỡng miền nam sầm đẹp, rồi bà dũng bao vì miền cao thấy sập từ bình như này. Tớ miền cẩm nọt pe và lia thay ngày khai nam sầm đẹp, rồi thở rút ban bao nam bao màn nam. Nên à, tại bà chỉ vứt nâng bên mình che sập bên mình che lọt từ bình, có miền pe và lia cẩm nọt đài. Chẳng bên mình men riêng pe và lia thế, riêng là bao cao lọt. Chẳng là bao cao lọt nâng sầm khan á. Cái này dừng đắng, mình mình đăng trăm ca cao rồi luật bằng đăng tế. Bà nhà để đắng, đăng thờ việc cao bị ấy. Hay là mấy bàn việc cao, hay là mấy bàn việc rồi luật. Chẳng bà nhà tổ tốt nâng sập hiệu vậy. Này thua cao rồi luật nâng ấy, để bà nhà nó ấy chỉ nè đọ chính là cao bật cánh. Hay, việc banh bẩm bạch, nâu vô ngồi rồi bỏ.
thua sao mong xem xem hay chỉ vật nâng viên admin depression ấy nhẹ nhàng chờ này nè ta nhà hát để dương chọn tục nó không chất chả hơn rồi dương ở bàn bắt đầu từ lời thua cao rồi luật dương chập vô thà hát đôi chỉ ở cao rồi luật mê nấy nè tặng ở kia đây bà bạ chất á bà sân chỉ chất nâng bình chun từ kết rương cao rồi luật á bà chất bà ná có sạc phim rồi rương đầy dân kết nâng có rồi luật bạc hỏi tăng để chất cầm bông cát nó có việc cao rồi luật đài có việc cao rồi luật đài bạn đã tua vào bạ chất việc cao bị cao bộ xong việc cao bị cao cực nó tăng bị ngày nào nó bộ màu màn chân nam bộ màu thế nhỉ tăng để thua từng ở nó rồi luật bạn hơi chứng biết thật thua cao rồi luật mà mát mà cực thần này từng ở cái này lọc lư tràn bạn thấy mình bật cọt thả bàn vô lệ bà chất bà nè cả đòi bà bà nhà cao hợp nơ bê nâng á khơi đó thô cao rồi lột khơi đó là chất chỉ tua bà bà nâng coi chỉ thô cao rồi lột đáy chỉ thò mà chết cao rồi lột đáy phép xa xa anh tử bình phà liêm mình chăm bê về lìa dũ ấy mình chăm ấy chăng bàn thầm ai tay anh tự tiên chất cầm nực nè từng ọc nè nâng ai mà mơ thô ba chìa bọn không chỉ vật bà rò chăm tháng ngày cùng chăm bê về lìa bước bê về lìa ăn mê này nâng ồ mình nè nà bì Hồng Kông đàn bộ nè Hồng Kông tầm khởi mùi nức khởi như rương bê về lìa chẳng nức khởi như rương mối xa mày bộ tạc cáo mình bì khọ bà mà rồi ông nâng lục sẽ đạp thô dù tới lục miền feeling thà lục miền rom thà vậy phía xa xa mánh thà miền rom thà cứ tới thô bà phía xa mà xa mụt nó dẫn được chơi ở hỏi rùa bà ông dây ấy cái dân dụl dây ấy cái dân dụl dây ta nát cái dụl dây bì nấy cái dụl dây bà sốt cái dụl dây bì thóm cái dụl biết đó chứ mình miên cả lại nè đây bọn dây máu ớt vô phòng ấy lúc có sợ rộp thang đi chân này chân này dân hay chân này võng hay là khá ní lâu riêng tiết của bạn mình riêng tiết của bạn chẳng á nếu mà chân đã cầm đợt thang miên bịa khá dân sẽ đạp lưu tà đá miên bình bạc quạt thì dân vô lê bà vô bịa bà bút xông bay ta mà kia tha vô đo chùm rỡ á ớt miên hương bạ chất tí cứ thua nâng cứ chỉ thua cắt à tu bà chất nâng tầm mòn kia tha na mui cả đời ôi từ vô đo chùm rưu bao vía vì không yên mong bảo bạ chật na sấy thế pro kia tha từng ôi nó cứ ban sầm đánh để cầm chặt bong được tịch thế để khơi nhà miên để chặt chia được sạc năng anh để về cả lang chặt chia được sạc rụng vì ở miên sắt nó không đáng ngày vì ở miên bộc côn nó không đáng ngày vì khơi trầm đặt thiện cả na bảy nhà khơi chỉ ba tham miên trầm đặt thiện miên na đẹp bạ chật điện để bảo bạ chật nó có can thô từng ôi nó mà thôi chỉ luôn dương nhom bạ chật ớt vô là chất với bà bạ vì tôi chỉ nhóm đẹp bà bạ chất nhé nên là đời chân tới vì khó tàng lại nâng mân chong sạch đạp mân chong riêng ấy to từ tiệt tệ đòi kết thà rõ thô đại bộ bột lợt màu nâng việc đôi chìa ớt miền ấy lợt nâng tiệt tệ dân đôi chìa chè và hai là bà ông đài chẳng nâng ai cho đàn bộ nè cô rê và chẳng tới bàn bộ ông ôi bị khọc tăng lại nâng chung khá nê bộ ông hai bị khọc tăng lại mà mơ tư nè tăng lại đôi chỉ chè ô hai to dừng xạ là bong khá nê mơ ấy xạ là bong phải nhà khá nê mơ ấy khó tương lai nó có sát kì pram rồi nó chúng bà ông ơi bị khó tương ơ nâng xua bà ông môn cho chăm bà ông xua khao ơi ơi xua khúc ông nâng xua mau bà ông chào ơi tương ơ đã chăng bà ông xua bình bà ông xua tân tích đi xua tha chết thò mặt đá
pel về lia tay tầm pia si nó sạt lô có phần tay bên sạt lô mùi bụi nó ai tầm pia si pel về lia bình bàn từ sạt ấy si pel về lia bình bàn chẳng pia nâng bỏ ông ở đây như vậy phần thiệt bất nó không thô nâng miên sầm này hay từ từ lộ vô mình bàn nè đàn phone nè parang vì cậu tăng lái nâng cơ rô mình khơi rô ắt khơi nhé chúng lời thập sạch ai xì bê và liều bình bàn chẳng chẳng bọn ta tha vì cậu tăng lái nâng mình men plik luôn xong có khó thật luôn chạy ở nâng tè nông chiệt nâng đây vì môn máu cả tình chẳng ấy bạn bị khó tăng lái xe tiết Aratania và ông ơi lơ nị tiền thay cho vì muốn giang bạch đáy bị khó tăng ở nặng rồi lúc nó sợ và thất chân nó chả lom chẳng chả này chả lom chẳng chả lom ta khuôn che chả lom ta khuôn o cái lai chẳng chả lom ông lơ cả tay tạ nị tiền vì muốn cái chẳng đây và ông chia kru và cha thì xa và màu cha thì xa và màu mình đây tha mạch để lưu cái biển nặng à cha thì xa và màu a cha nó phải là guru a cha nó dân họ ngay từ từ nực đó là cha nó cứ miền từ cha vọt nằm về nằm đá như hà cha phần tam bích biệt hà cha phải là guru mà là teacher sát tha guru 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 và riêng nó là cha chẳng bằng cha cha dân bị muốn hay nẹp phải xem tha a cha hèm chiêu ấy nó nghe đấy còn bên từ thưa cha về sấy phần tay chỉ guru miền chấm này đăng tràn về riêng này chẳng hạn thà à cha ấy tị xa bỏ màu tị xa tô sẽ so sẽ bo mua sẽ áo co chừng khỏ tị xa bỏ màu bị mau bị tứ tứ nó tứ bông tứ trường tứ lệch tứ cả nó tị xa nó tị xa bỏ lệ hay nâng bỏ màu khác ra thà thủng chia bờ thiên rồi còn chia thủng bên đây thà guru chỉ thông có nông tư tiền lại tư tiền buồn nâng cứ tha gọt guru thông chuyện kể hà tha cha thì xa bỏ màu còn tại nước có nông rương là khao nấy dân áo này xe anh tư vinh cơ miền đà ồ giả đàn bộ nẹ stông miền nẹ stông miền nẹ nông pinh chẳng tư bêl mũi guru nâng quy xâm rạ krom đàm chờ nhắc sắc sắc sơ sơ kì vô chơ mối vô một cú hạ đàm chơ để cụ quỳ xâm ra kì cụ tọ chẳng thật nâng ấy kì vậy cái này đàm chơ ní thông bên phần là ọt khlâm đó dễ đưa ở cụ rồi cụ nâng cụ này mò riêng đó đưa chật đăng vị chìa con cụ ọ chẳng hạn cứ nó có đăng này đăng thảo sạc ảnh cả mình nè thông mày ta anh mà nuôi dân tạc cả mình nè hãy lên chùm ra này mình nè thật luôn anh chạy ở hãy lên chùm ra này của cái group á group tới về lên sạc xa to tiền cho nam mà nuôi dân tạc cực thả anh chạy ở hãy cứ mình biên ấy chạy thay em tiền đấy tại chẳng là biết đâu anh chăng cứ năng khởi sao anh chăng có hai mau dừng trẻ đằng ở hai anh chăng dạ là bọn này tới và sân chia kịch hai trẻ ở hai anh chăng bà dừng chơi sầm nua là bọn này mình rút năng này công nợ riêng cho mỗi dân tiệt đây chẳng tới kỳ sợ bài chật kì á pram rồi nè nó pram rồi nó bị sai rồi chẳng chẳng kỳ xu ở chẳng tới bạn guru nó xua tâm sự nói cái chuyện này rồi tớp đăng luôn thà o dường che thật từ sau đây tại ca bị sọp to là dường làm đăng bạn guru bắt đầu bắt guru nâng bắt to một tiệt sắc xa bắt thèm tiệt bạn phải ông phải chôm chia đọt bịa thà phải chôm chia đọt bên đây thà sờ rộp rương á sờ pram rồi ca môn nâng mau chỉ bị khọ pram rồi là nâng là lâu bề phải ông lâu nâng hay guru và cha thì xa và mau nâng cả lòng từ rộp sang khai chiệt máu có màu chỉ phải xa mà xa một nâng để nếu bạn xài chuộc nền chẳng chẳng phải chạy bịa thà
đôi mà đấy đại sát lục trâu pê về lìa tầm pìa xí hơi sát lục đôi mà đấy đại hà thật si pê về lìa vậy nọ ông lấy cái prau pìa tại kill time này cái phơ đường ở miền bắc giàu chân tới cùng tận đây chân hà được kill time sầm lấp pê về lìa vấn đề nó không nên này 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 vậy ở đặt đòn máu sát lục đại trâu pê về lìa tầm pìa xí cứ vô riêng cái chất cầm nít hay dụ chi vật nó từ thôi ba cái đứa của ruộng nước đào sẽ cái đây bỏ mát khả năng na đại là anh nhàn ở ba prá khả năng nô hái cứ pay về lia tầm pìa xì miền tây thà ruộng căn từ vú chừng rải căn ở chợ nè nắng ruộng căn từ vú chừng rải căn ở chợ rồi ai nè đại là si pay về lia mình bán cứ nè mình bỏ mát nè mình đâu không ẩm nai pay về lia cứ bèo ra hòn nó mẹn tên đó cứ bèo ra hòn còn tại dương ai vô môn này dây xe mẹp chỉ vật dương bình ban thà để ai prao pra dương dương mình ai xâm si pê và lìa bán bình tại dương ai prao pê nó ngồi là o chẳng hả nè prao ơi là o nông ca mình bảo mạt thà nạ đại bà nhà cao ít khơi đó xong khai rồi thua cao rồi lột ai chuyện đàm nâng mình đây thà pê và lìa mình si dương tê dương bán prao pra pê và lìa nó đòi là o dương bất prao pê thật prao pê và lìa có bình tại mình tên tới cứ rịp trong tầm nào ôi rút bật thô nên mà thô nâng bật tới đôi là ồ càng nào rút bật thô nâng nên mà thô bật tới đôi là ồ vì sao cứ cổ xo nâng ánh bật thô chuồn dương nâng tu cổ xo nâng bên nâng phần lứt nâu vị bạn chưa sọc đại hạ thà chìa mỏng côn đại hạ thà chìa bê và lia là ồ nâu thế nhé được chứ này đầm bay chỗ tụt đo vô thà pê về lia mình miên miên trăm tay chỉ ca son nằm mót vậy để miên miên để chết chết để sạc rụp để cả láng nữa cứ chạm bạch trời riêng và hay dương mặt đăng ấy bờ presama samput mình sầm đai như rương đăng mình phải vô rương đăng tới đại hạt cứ dừng dừng ót che mỏng dừng mình che pro thì dừng mình che nâng hai bàn dừng nơi ta rồi ngày rồi khai rồi pê về lia nâng ôi tại trên như đâu chẳng cứ thay dừng ót che vì chỉ vật đang ót che là mỏng nè ăn chay thế còn là miên đây miên bắp bún tầm bơ ngay khai nó cứ thay dương ăn chay bây giờ vẫn đang thế ăn chay say chỉ pê về lê say chỉ rập bắp bây giờ ăn chay thế put chan kia put bỏ hoa nâng cao bị sẩm mai đào cạp máu miên nãy chay như vậy miên ngay chan kia máu bị nát bỏ tịt tân đến tầm miên bắp man pon cho nam nung như này sùng bay ta cho nam vụ là ca cho con lấy dân prao tập vụ ở gì dân nè vụ ở rock game prao phải nè chân cái ca vô khnề là mách cái nhé bị chăn nằm nè chăn nằm nè chăn nằm nô nô rosi che rosi cho men chấp vụ khang ở rock game có ca không chăn nằm nè được khnề bắt là cái ở prao đó cái prao là thay sự quan luôn khai khai thay sự quan luôn chân mình chân rải ngoài vậy mà thà anh chăng men men đây thà kê nó vô trâu tầng óc còn men này mà cần thà kê ắt prà mà thà kê ắt prà vì ắt ấy phải không rứ cỏ chôn chiết phe tịch khla kê cầm nót pê và lia kiếp sen vì năng tôi tiếc đó sấy kê cầm nót nó à sấy để cá pro ca cầm nót nó về men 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 tên này còn là chỉ ca son là mọt nên là ta ở đây đã bỏ cát cứ chặt chia tất sạc ru để mà nơi tại ao dự báo thà cù miền pê riên á miền pê riên nơi pê đây nè tàng lai riên che hói á bàn nghĩa cầu mà vinh bàn thà ô bầm bàn riên chỉ vật nè ọt nây mà nè để riên che hói che che chết chết được sạc rụp nâng hay ai sạp pê bọn nè tra đằng vô lắm dương đằng miền ở rom thà mà chết nè bờ bờ ọt che hẳn nắng á ọt bàn riên hẳn nắng đôi cát mà ọt phải gió mà ọt phải gió mà bạn là bây giờ ở toàn vô là riêng chỉ vật năng men tên năng biết vô lên mai trong này dễ thay vô đo sập hiệu vậy mình bắt gọi là che sao từ lo từng ở bởi che đôi cùng đất tự chơi đất ở năng vị chỉ riêng xây tiệt máy bột cà của miền này che hay vì từ thưa crop xây xây này mình không bị này che chấp ba hay từ thưa crop nội thể phần này bà sân chỉ ban dương dồn dồn hay cao sự đây chỉ đẹp là
nè cứ lên mà còi với nhau thôi ô bi nè nè đây vô lại ô bẩm bạn chạy rương đằng tê đằng đằng chỉ vẫn đang bên đây ấy nè về về rồi nay nay chỉ vẫn đang đang nay tận ná nè ở lâu dân cận mà bậc lang thơ ca là nghe chôl bậc lang tới thơ ca là nghe mà chôl đó khai bác phải khai tao tu tọt lại cao tao sân tao mình xoal đang nè thơ ca tao hay nè chìm nuôi nhưng còn chẳng đây thôi bắt ta chìm nuôi bị tràn cua xong bàn tay mình từng hiên chốc sầm ra ôi khôn ai ở bên sợi phết thảo đau mặc khai cũng cứ đấy mình nghĩ đấy chỉ vất đi phần hoàn dây chắc mình trong ở dân chụp thơ cá đấy mình trong ở dân chụp thơ chìm nuôi nhỉ cua chỉ vất năng việc đôi chỉ mục là bua chứ mình thơ mình cao thế mình là hà tập đôi tê và đai nè về từ ca lôi cạn về từ ca chầm đôi mục là bua chỉ vất năng đôi mục là bua chẳng nên này chẳng là miền tây khai năng xua thà ta áp bị thom năng về miền sạ phải giàu ấy năng với bà ba chải mà trong ở riêng sân riêng ở che sân hay đọc về riêng che tới sầm nối năng tham lai chải nè riêng năng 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 trong riêng thải trong riêng thải hay năng khơi thà chụp ba mỏng chụp ba thà thua tầng o năng bờ bờ mình miền nè ta đăng tên gì cả đây chẳng đừng chữ ba chân tiệt ở miền nẹt ra đằng tới dây thôi năng ngặt cào để hai dương năng khơi côn prasama samputam sẽ cái bật giang nè đang ngày mà chơi thật đã tươn hơi đã tươn tiệt năng mong pi mà khơi thành nẹt tầng ngõ cái này năng miền tôn miền cái hạt miền đam tôn sầm đẹp tự tu vô miền phne miền tự chi ai chặt cầm đất nâng mình toàn quên quan ấy tê ai nơi riêng bàn hơi dân chăm bài tự riêng cho anh đai bộ bịa dân đai giấy vì anh play chậm lại sẽ mẹp dân ấy phần tay tự riêng chung tích về thân nắc ấy đôi bóng phổ riêng cần đất xia chân nó bây giờ dân riêng cần đất xia là thầm ác hàn riêng đó tầm mơ kê bà riêng nạ tì đọc bì ấy ấy lăng vinh lịch ổ chân tức phèng phèng đó nè chứ prao sát ta à so tang à mình prao mê lê dây nà này tiệt prao sát ta ích y kà rạch ấy ấy tầm nàng ấy tầm nàng ấy bất nà nè riêng kịt đắng ấy mạch cầm bằng kỳ tang ích mạch bằng kỳ tang y kà rạch nâng vì áo mê bà bà ấy xảy mẹp nè riêng này bất nà dương ở riêng dọa nâng viêu mòn giấy đô đất cô mơ tu tu chẳng này đọc bê kỳ riêng cứ cái trang tật tàng là son chứ phủ bịa môi môi việt tàng tầm nàng ao bịa vậy vậy ban cái trâu ở prà bịa tàng nưng nưng à được u tê họ được mệt kịp chứ được còn mệt cả rê ấy chứ cái c lịch pi mệt đến đại lịch pi cho tới cụ cái đại mệt đến đại lịch bay ấy chứ tới vấn đề đọc bê kỳ riêng tờ lơ tới kỳ lên phải vô lại năng bên đây tham cái kỳ lên phải vô là kỳ đăng khai này được riêng chẳng này riêng tập bông riêng bẹ mùi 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 dân trong bà nâng tích chọn cả đặt nạ cao tập bông tích này được chặt chia từ sắc rùi đập bê dân riêng chờ anh tớ ở đỉnh dây khoách mất đăng thà sấy kê hà nâng sầm nô xua để chặt nâng sấy chia từ sắc sấy còn lại miền này nâng này đập bê nó dân miền tuần tầm bay snap tạ ca bật để vợ ông chồng dây thả mấy tập đó là bọc mền tên mền tên mền tên mà ưu tiên họ thà kia tha môi bọn sầm đánh tha anicca vệ thật sang khara chẳng á song khara thua thằng lái mình tiền biết nó dân lư lúc song sốt khúc tạ ông nam mình sốt mình miền này vấn đề sao là lúc chạy luôn chạy thế thế tham mình riêng à bị thóm từ chạy biển nằng ở chạy thế bạch khát bờ phan nó mà rồi tham si tầm cả bờ ở riêng à bị thóm ấy từ vô thà song khara thua thằng lái mình tiền nó vô mình vô thế xây cái song khara thua nè ai nói hết sọp abi thom, từng lô cũng có sọp đẻ, sọp abi thom à, sọp từng nẹt điên abi thom, thế vẫn luôn ấy sốt abi thom là ngay, có sả là thom bây giờ nó sấy mình đang bị thom, tôi sốt, vô tôi prà, không này ở trâu, tôi bậc cao cam bị thi sấy na, bồn bức đa bồn pel mê ấy na,
nhé sốt à bị thầm bật chọc cao sợi đây xuống đây ấy này này nó coi đấy thì bọn nó thông thế này hay là bọn thông thế chứ ngay ban ca na nó cái nom thì thưa bọn mà hà bức đà bằng school ấy lục tây hà sập ong ấy môn tham gia tới đấy tham gia mình tàu bọn nom cái phơi cho tham gia mình tàu ấy cái tham hà thông ai nồng thông anh nó tích thệ thông bạp thông miền bon thông sẽ bạp thông sẽ đã bán là bà chạy buôn chở nó kịp kênh mà liêng tự mà cái chọp tự thông ta năng thì chất này khá miền bon thông sẽ thế khá miền thế cao tạp bạp nhận nhôm tự chỗ luôn nó khá miền cao bon sẽ mà nó có quạt chết là bà kênh tiên tiên nó cao tích tích nhưng bà nạ tất thệ môi thật sở bái chất nâng bon tràn rồi nó khá miền tràn đấy thế bà cao tất thệ nó nâng này ấy mê riêng từng ơ nâng bà bụt ấy nà bà riêng mau dân bà cao càng bị thi chốc cậu xa lá thò mì bụ thô chia của xà là cái nhé bạch tuần dây sấy thì dây tập bụ thô chia của xà đang đăng này đăng sấy bụ thô chia của xà là mình à bị thòm ấy dây tập xóm à bị thòm ấy khuôn ấy vô tập thua à bị thòm tập lọp mà được vì lọp từng khuôn ấy đấy đúng tập bốn người lọp khuôn này ấy rồi tới ban vô tập lọp mà được thế lọp khuôn ấy mình đây thầm mấy sâu nó xem là nó bị bắt đầu giờ đây xuống đây cái mé nó anh nó lọp luôn ấy nè hay đó là bây giờ sâu đôi cái ở kia lọp tạm mà nó bên đây chứ cậu sẽ là thò mía bỏ riết mạch đằng tu prai tạm bị đọt nó cũng đắng này cậu sẽ là thò mía bụi thô chia của sở prai chẳng ạ prai chẳng bụi thô chia của sở à cậu sẽ là thò mía bụi thô chia của sở áp chia cả ta thò mìa phụ thô chi áp chia cật bay clear nó sẽ kể bay clear nó cứ bỏ ra mặt được thô bốn này cứ áp bị thoa mà ắt vô là bị thoa ắt vô là nặng tê được sâu được bay và hiện tiêu công vô lại chấm bớt bỏ ra mặt được thô bốn hay thay nhẹ nó không bay nữa cứ ăn men lơ ăn men khoa từng nó không năng được à bỏ ra mặt thổ bốn xây kể chất chia tự sắc rút nập biển này nè chất chia tự sắc rút nập biển chất bát sắc bẩm bốn rồi còn rồi mà phây muối chia tự sắc hai sắc bỉ rút mà phây bẩm bảy nập biển muối nè này chăng ta tưởng bốn năng miên cướp thế là không ngạ tất cả miên tất cả tìm mối thầm miên cướp chăng cọ sả lát tất cả năng hai năng bỏ ra mặt thổ bốn cứ tài muối ọt miền lứa, ọt miền khỏa, chứ mơ thầm hại ơi mơ cổ xa lá, thò mỉa, bụ thô chia cổ xa cứ ban đó cổ xa là chật, tiếng ó cứ mà hà cổ xa là bùm bấy mà hà cổ tạ cổ xa là bùm buồn lô cổ tạ cổ xa là buồn, thấy nhé nâng xa rộp tơ mán bùm bấy, nâng bùm buồn, đọc bùm bờ nâng buồn mà phay mùi, cái chất mà phay mùi đuông nè anh đang bỏ rộp chất sân khai chất sân khai bạc sắp bổng buồn vẫn thấy bỏ rộp để bước sát đá lô cột rạng cột xoal nâng cùng nâng pram pram tới về tư chì mà phay chẳng về tư chì cột xoal là chất xam sắp bổng xam sắp bổng đuông hai nâng chê tật sắc xam sắp bổng bầy khánh vô bị chất chê tật sắc màu ấy anh nông tu cậu xa la thom ấy cứ tu anh nâng tu ở bị thom nâng ấy tu bỏ rộm hạt thuộc buồn nâng ấy chẳng bàn thơm á vì mình trong ao thì sạch ắt bằng hai prey thì mà thật trong bằng hai cái bột prey nó gọi squal ao từ rô luôn ấy mà mình che riêng smooth đấy ta che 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 ta sắc rụp nó biến năng hao vậy trong dây cái pin na có vô lại cái pin na có vô lại ao từ cái pin trầm trầm không bột sát na đâu đó từ ạ cỗ sả lá thò mì ạ cỗ sả lá thò mì bộ thố chỉ ạ cỗ sò ban đó lại ban đó ạ cỗ sò là chất đập pí đuông đấy hai nấng ạ có sao là chê tật sắc thông thống đọc buồn bộ nào đọc bay anh nhận xa mà nà phỏng tôi dùng phẩm bẩn
khinh chết sắc khinh chặt chết sắc rồi vậy à ở toàn chỗ rồi vậy nè ở toàn chỗ rồi vậy cọ sạ thầm miệng cọ sạ thầm miệng rồi tới chết đang chết sắc chỗ là ó ó chết từng ó chết được sắc từng ó rồi chỗ tới ăn men sao này anh nhận samana chết được sắc cọ rồi sao bận nè chết được sắc cọ rồi phù sao bận nè mấy nưng rồi chỗ nó không phụ cọ sạ thầm miệng từng ó ai ạ có sao là chết sắc đọc bốn rộp chung không ạ có sao là thông mê tầng ọ ai đó từ bùa ai nhận xa mà nà chết sắc đọc bấy à nâng bởi vì cả mùi ạ có sao là chết có việc tự ạ có sao đó bởi vì cả chỉ mùi nâng sao và nạ chết được có sao là chết về tự này có sao tự thế nhé hà thay anh nhận xa mà nà đó từ áp chia cả ta thông mê mình ọ hả ná chết sắc ọ cổ bỏ hả mình áp chia cả ta thông mê phụ thua chia áp chia cực áp chia cực không tin ý áp chia cực tạ nâng miên đây thật chia co mình bàn chia co mình bàn chia co phải là cầm nọt chặt chia ấy mình bán chặt chia cổ sol mình bán chặt chia cổ sol mình bán nè ngay cổ sol của mình mến ạ cổ sol của mình mến đây vô ấy là rụp mà phê bằng bầy thấy nế cái rụp phê bằng bầy tầng ó nâng chia áp chia cực tạ thò mía vì ba cái chất tầng ó hay chết sắc đại ca nó không bị bại cái trận năng tiếng ó hãy nâng nấp biên mũi cứ nó không áp chia cả ta thò mỉa chẳng bao mình riêng bỏ ra mắt là thua buôn nâng tê thưa mấy tôi vô là thua sâu khu này hỏi ngay nó vía mình vô tê hay bác khu này mình vô hỏi tôi sâu đôi mà nước đâm đá riêng sao nâng vô là mạch chẳng ai bàn dừng sâu thua mà rồi cho nam hay nó tự kỳ bọc bà nó hưởng ấy hôm dân ăn riêng thua vô không dương riêng được thua mẹp sâu thêm mẹp đọt chừng rai ở khnê tư vinh tư mau tam bị thi bà lọc chẳng mang thai sầm mây ni sầm mây ni bà này dây bị thua bà mình chế bò ra mặt được thua ở toàn sầm mây năng ạ ở chế bò ra mặt được thua mình toàn sầm mây hai rương thua nâng tiệt mà tự tùa bò đường miền màu có miền nè thô khá năng cột dây có thả thả má nè dây thô mà mong nâng rô sạch thô khá miền dây ta bị rương phần cung dây ta bị rương mà nư nâng à nâng nè tâu hù thô mấy thằng dây bị rương nè ọt chè thô còn tay bởi nè riêng tiền lai nâng à sạp thả má tâu ọt lư thô à nâng tâu hù thô à tớ tớ hùa thọ tớ na có tớ sớm mai pi pon pram roi chana muốn có anh đâu sớm mai nâng mà nâng riêng để dân tớ đo sai men tớ đo sai riêng bẹt thế dân men tớ đo sai riêng à non thế men tớ đo sai riêng bị xa kha thế men tớ đo sai riêng bị đu được hẹ thế tụ bay dân tớ lực mau sầm an thì tụi cặp bệnh men bên ở riêng ba chở bón đo sai cả lại không chờ đỏ ngay đi ta nâng à muốn nó mang giấy bị nét ớt chạy thua, ớt riêng, ớt dồn bọn tên nè, chương cơ bì mà chân nuôn nâng sẽ đạp thamá tha ớt lưu thua lưu thành dây rương thao mặt đa, lưu thành dây rương mặt nô, rương sẵn cung, anh chân cho nâng nè tâu hù thua mùi tư mình đo thua, mùi tiết tâu hù thua ấy thua thì còn dây nâng ôi này chứ, ôi này tha thua nó tôi là lợt bay đọt lợt ắt được tha một an cao nó bỏ ông sầm đanh tha giăng đi giăng đi giăng đi bút đi ca sầm đanh tha say anh đang bàn thua thì còn dễ còn chẳng ạ con tê mà về màu nó lợt bay đọt chứ ắt được than chứ bay đọt chứ ắt được than chứ tha kia tha prao máu su thần nẹt sẽ đạp đang chạp bàn màn chạp bàn ấy là rồi có bộ ruột thật khuôn ai nâng tử rồi còn là xùm nhanh thật khuôn ai chăm chờ anh đập anh xùm khăn dừng dây ôi mình đưa lâu nâng sẽ đập ta chứ ca bất nói dừng mình khăn đừng ăn cầm pi tê bọn này cầm pi để ca phía cho ra anh dừng lực anh chạy lực cho nâng ả nâng pê dương sở xê pê dương ây pê dương bởi riêng pê ây chăng tư trâu miền nam nàng ấy chẳng bật mấy na thà ai cả xa vô còn bây giờ ai mà nước sẽ đạp ở lâu nóng nâng
Pì ná tao mơ cà pì nó khói bông cùi sạp nào nè. Ăn chung một cà pì chả ăn bấy cái này mạch đắng. Là biếp đài l... Sa vẹ bỏ ong mà ong chung một cà mà rạc sạp bạc đài thamà chô chật. Chẳng bàn cà tư cà rế mên nè xu thamà thà xu cà rào plau cá xu thà. Ê tạ tạ kẹ tầng ó. Tờ thamà chô chật ong nà chiêng kề. Thamà miên pì bơ sầm rạp plau chật thamá thamà chô chật bạc bồn nè. Bọn nè lục miền ca tăng chất khắp bùa lục tự sọc nè mà đưa hạc rõ dân bệnh có lục đại bà tô kê đây lục nơi tới tư dân lục ọt bà tô á lục ọt bà tô kê đây kìa có rõ đã lục dân bệnh lục đại bà tô kê lục tùm bình là ca nghề lục hay công ai là ca sập bác ê tạ thực kiện cùng bùa lúc này nè miền sầm đầy bị chật miền này thà sầm đầy ai mong á cứ bậc cai như vậy vậy sao anh thà nè miền sầm đầy bị chất sầm đầy đã lọ o sầm đầy đã cao thà nè bật sóc không can này vậy vậy thò nữa có mai là cả sập bạn chân bờ nè sập trong đăng thà lộ bậc cai giang bách ai tụ bạc mơ không bây đó đôi chỉ lấy đọc bẩm pel chứ mua ba giá sẽ ở đây chỉ nhận sâu mơ là biết lâu vậy ạ không ăn cái pi đây à thế lục tuyên ở tia ho tại trung vinh luôn thơm mấy ở tận nẹt sẽ đạp đường dồn chắc mơ mà hãy nâng ban cùng pool nẹt miên sầm đầy vị chất trăng để lục bù cái lơ ưu tia ho hay tia ho nó mình lơ cho ngài pế đang nẹt sẽ đạp nâng ọt dồn để chẳng bàn miên pe khá cái lái khá cái pi nâng lơ mâm rồi chứ lơ mau phép mà nâng nâng lơ ọt bàn ưu tiên hoa thà lớp bị côn sò miễn phí khác sao đăng tới đấy à côn sò nó lớp bị rệt chửi rọt miễn phí khác còn vô lọt bàn này rệt chửi rọt nè bữa là bỏ năng bị ọt miên ở lâu nâng chưa đâu bị ọt miên ở lâu nâng mà lớp trâu bẩn vô bị chọn đừng đấy hà ta rệt chửi rọt nè đừng đấy khăn nòng còng cầm không lâu mày đắng sẽ khăn nòng còng anh à phơ anh à đông với mày vô còn mày vô ăn dối thế, bởi dân trong dối đỏ miền rụp nhẹ, cù ấy mơ phong tất cả nó được tham về sờ nòm thế, ấy mơ cầm ai là ca sờ bạn lục lực mà, tăng biểu tia ho tia mùi là hốt đỏ tia ho trong cõi miền an cái pi nam mũi lục lực tăng trung vinh luôn đó, lực là mõm tay nẹt sạp đang dối bàn, đối miền tây khát mà phải nhẹ đại, thoải lực tia ho cứ tham về là mõm kia dối đại, lực tia ho lưu rừng phơi sài tăng bị tram pu tăng bị sa tăng bị đọ sản nạp thơ thân nào sản nạp ấy mát mát nó sẽ đạp tăng ổn dối đọc bê khá mình khá có thay thamàn dây rừng ấy có ạ đăng cái nó ạ đăng hãy nâng dây tùm thamay này phong sở mai dương bà chá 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 đăng ấy mình cao nó thì có đóng con mạch đăng thơ thân nào sản nạp sẽ kể có ạ đăng khởi nhé khởi ạ đăng ấy chăng để giấy tôi bay việc bứt việc trâu việc tròn chẳng mấy cả đó bên này sẽ đạp mình vô miền đây sầm đây việc ọt bị giáo bị giáo thế trâu trâu tại anh đó bởi kỳ sẽ đạp mình vô phòng riệp hợp hay ọt mê ru bay mơ tram pu mơ là đâu tram pu hay vô mô sầm đâu lấy đôi vô từ xa mình môn nâng xa nâng trâu chua trâu ro ro ở mặt đấy kì ro cạp đó bằng riệp thân nào sản nát kì rọt phá ngà có mấy đăng có mấy đăng xây rồi nó xây à phá ngà phá cạp xây ở đằng chua chuyên chua sức đâm để chẳng có đằng ưu tiêu hoa đây của mai là ca sập bạc lộ lơ cứ lơ tại chung vinh đài nẹ sạp đạp nâng dồn bàn chẳng bàn dầm đây để trời này dây nâng vì miền mũi bịa bất và cọp đầy chật mệt tá và cọp đầy bị giáo hay chết mơ cá mơ bọc cùl thế nhé chẳng bao bọc cô tình ông ắt chạy bia rương mùi nâng phong tình vậy rồi còn mày để áp bị thom chẳng từ tây tam bốn năm giờ áp bị thom mày cá thế mày vậy ọp rôm thom mà đa chẳng từ nè ngày đào pe bờ riết vậy à đừng áp bị thom đấy vậy à sông bay tài dân bờ riết nó tam sả lá chẳng đấy mong bờ riết gần đất thở từ bờ riết pi gần đất đấy à na mong gần đất từ bờ riết pi phù mà xia mày gầm trớ gầm trớ nè hay bà riêng nó có bà riêng là tam cầm rách sao tiết
để họ thả sát nạn tìm mũi dân tự do tìm pram vô một bên với mình trâu mình trâu cho bạn kia ở cái điện cửa của sao đó này thân nạn tìm pram sắp chát mấy đây tự do thân nạn đập đi vô một bên khá này mày với mình trâu với mên mau vì sao nâng bên bà cái đấy mau vì dân bà riêng với mình trâu với mình trâu chân bàn thamà xong đây thôi mà thật lập chạy đây chân sẽ đạp lên lên sẽ đạp tạm lan đấy không sẽ đạp bài bị thom ấy à nâng sẽ đạp vô tụi đạp bài chạy xong một ba đấy sẽ đạp vô nâng à đạp tạm lan sẽ đạp được chơi xử nô thằng ngày sốc ấy chân tư kìa tha ấy chân tư dây rương đi rương đô tê sân à tạm bôn đây chân tư nâng dân thơ ca bà đá sẽ đạp bà đá slo slok ấy bắt đầu tức sắp chơi rồi nuốt ngày sọc ấy chẳng tới rồi gọi mà dây pin này pin đâu ấy chẳng tới ở đây ấy lo vấn đề mà trong che bị thom pe đam bay bắt đầu rồi gọi thơm này thơm bắt đầu snap ở sau chừng này như tí mũi bị ọt dồn hay tí pí dương ọt ban tiền toạt ọt ban cọt đấy đứt chứ với khát pe từ mình à bị thom to là miền pe đã chẹt lẹ và tha cả la máu cứ bắt đầu máu thứ mấy dồn là môi năng từ mở riêng deep bàn dồn